Выртакан чул айне шыв юхмасть. Республика аталану ҫулне шырать. Ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсене шанма ҫук. Эппин, урӑх мел тупмалла. Калӑпӑр, туризм ҫине таянса республикӑна пысӑк укҫа та илентерме май пур. Шухӑшланине пурнӑҫа кӗртмелли майсене усламҫӑсемпе пуҫлӑхсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Пурнӑҫ хӗснипе Атӑл хӗрне тарса килнӗ чӑваш халӑхӗ хӑй вӑхӑтӗнче питӗ тӗрӗс вырӑн суйланӑ. Тӑшмансенчен хӳтӗлекен ту ҫинчи Шупашкар халӑх кун-ҫулне тӑсма кӑна мар, ӑна капӑрлатма та май панӑ. Чиркӳллӗ хулаш тӗлӗнчен шыв тӑрӑх иртекен карапсем ӑмсанса иртсе кайнисем ҫинчен истори кӗнекисенчен вуласа пӗлме пулать. Хӑй илӗртӳлӗхне ҫухатман хула паян та килен-каяншӑн кӑсӑклӑ вырӑн. Ҫакна шута илсе туризма ҫӗнӗрен чӗм кӗртессишӗн тахҫантанпах пуҫ ватаҫҫӗ. Раҫҫейри чи таса хуласен ретӗнче тӑракан Шупашкарта сапӑр кӑмӑллӑ халӑх пурӑнать. Пӗчӗк республикӑрах 128 наци килӗштерсе кун кунлать. Саккун йӗркисене пӑсакансен йышӗ 25% чакнӑ. Ҫак паха енсем пире ют халӑхсемпе ҫыхӑнусем йӗркелеме пулӑшма тивӗҫ. Шупашкар тата Чӑваш автономине йӗркеленин ҫавра ҫулӗсем тӗлнелле районсемпе хуласене илемлетсе хӑтлама ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрмалли паллӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫа ҫанӑ тавӑрсах туса пырсан килекен хӑнасен юхӑмӗ вӑйланмалла. Пӗлтӗр вӑл 7% хӑпарнӑ. Ача-пӑча туризмӗ пирки те манмалла мар. Тӗллевсене чӑна ҫавӑрмалли ӑслайсене усламҫӑсем пӗлеҫҫӗ. Чи ӑнӑҫлӑ проектсене инвесторсем патне ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дарина Петрова, Игорь Зверев.